Tekulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana zochitika dziko lathu lino la Malawi. Chomwe tikakupempheni tapangani like, share komanso subscribe pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani. Chipakali pano mdziko muno muli zigawenga 15 zimene zachoka kwa Kagame ku Rwanda wazipanga hayala kuti pa tsiku loza adzoza apita Mutharika kukhala president wa Malawi. Zigawenga zimene zizawaphe apita Mutharika. Zachita disguise kuti zavala uniform ya Malawi kapena ena aiwa zapange disguise kuti avala uniform ya DPP kenaka azachite zinthu zachiwembu tizangona president athu akugwa pansi akufa kuti pakhalenso masankho ena. Gentlemen, Chakwera must die. 1. It is not a matter of saying what, even atafa lero tilibe chimene tikuluza, mavoti waluza kale, koma apapa tsopano he is fighting the Malawian nation. Ndiye lwa Malawi apapa palibe chifukwa choti tizimuona Chakwera ngati ni munthu wofunikira. Chakwera chimunthu banda, Mutharika manja, amajaji akukhoti, mkulu wa ame, mkulu wa polisi, Kabwira. These guys must follow each other one by one. Koma tisanapange zimene zitazindikire kuti zichitikadi. Tifunapo kwana mawa zigawenga zonse za ku Rwanda zitoledwe zili maliro. Ngati si mawa mkucha. Mamawa anthu amene wakhala ukaperekeza zigawenga za ku Rwanda ku Air Rwanda ku Kamuzu International Airport ku Lilongwe, anthu akupita kwawo koma ali mitembo atavekedwa mbendera aidha za Rwanda kapena atavekedwa mbendera za Malawi za usilikali. Ndikufuna ichi nichimveketse bwinobwino kuti Chakwera wadziwe tsopano kuti once that happens, Chakwera is on fire. This man is an evil man and mtima wake ndi woyipa. Makina athu atsimikiza kotheratu kuti kwalowa zigawenga tachita allocate figure 15 of them. Ali mdziko muno satithawa amenewo olopang'ono. Satithawa olopang'ono. We are ready for them. Satithawa amenewa. They must go back to their home country by today's sunset. They should have left Malawi. This is Gawenga. And this should be a wake-up call to Chimunthu Banda and Chakwera kunena kuti their death toll is just about to take place. Amalawi sitingakhale opusa kumuchosa iye atatizunza kwa zaka 5 munthu kumatipangira zinthu za nkhanza ngati zimenezi. Tamvani ndikuwuzeni. Dzulo ndinimapita ku chalichi nde iye adayika ma drone madera osiyanasiyana a Blantyre chifukwa amadziwa kuti munjira ina iliyonse as long as ndili mdziko muno ndiye kuti ndena kupita ku chalichi basi ndipo sinipitanso kwina madera wake akhala Blantyre. Nde anatumiza anthu poyamba kumalo kumene ndimakhala poyamba kupita kukagogoda kumene koko ati kukafunsa kuti amene amakhala umo ali kuti kumidzi. Ndiyeno zimene zichazachitika ife tatulukira mdzulo zimene makina athu amachita capture kuti iye watumiza anthu amadrone kupita m'madera osiyanasiyana malingana uthenga umene ndakuperekerani uja. Ndiyeno pompo panali swift action from our satellite crew and that has done its work. By dzulo madzulo zigawenga zake probably 3 kapena 4 zinali zitafa. Lero chafa chotsirizira chimene chimakagogoda kumenene ndimakhala. Ndifuna tikuwuzeni kunena kuti that is no mean business and we don't care. Kaya yeyu wapanga chani kaya panga chani. Gentlemen, don't trust our army chifukwa our army is a mixed bag. Pali Malawi army ndiye pali Chakwera kapena Malawi Congress army. Ndiye anthu amene aja kuti mwachite allocate kuti achinjiriza president sizingatheke. Ayi. Ndikuvuta. We must take the reins into our hands. Up until this man Peter Mutharika is appointed, awachidwa vest ndi udindo takhale president wa Malawi. Pomwepo azayamba tsopano kusankha bwinobwino monga mwamba tikumuchenjezera muja. Komanso we don't trust our police. Chifukwa in police there are also two mixed things. Police ya Malawi ndi police ya Malawi Congress Party. Ndiye chifukwa cha chimenechi ife tikukakamizidwa kuti
tichinjirize president wathu. Kunoko ku Prophecy Update tikanena chonchi, zindikirani kuti anthu aku Rwanda akupita mu coffin. Kunabwera gulu la Mossad kuno ku Malawi linapita mu coffin. Timanena ngati masewera chonchi, kunabwera azungu amene anabwera ni mfuti zimene zinali program tizipolopolo zingomtsata munthu anathawa, 5 ayiwo anapita mu coffin. Kunabwera anthu aku Nigeria tinawachenjeza kuti anyamuke mdziko muno adzipita kwawo. Anthu aja anapanga makani, anapita 3, 5 adapita mu coffin. Ndiyeno panopa kunabwera gulu limene limatchedwa kuti satellite gorillas. Linali assorted gulu limene lija, ena anali Mapalestina, ena anali amwenye, ena anali kaya mitundu yanji, ena azunguka ya ena andani. Gulu lonse lija aliyense anachidwa identified ali mbokosi atafa. Unfortunately, achakwera samanena zinthu zikamachitika amaopa kutino anthu mungamaone ufoko. Ndiye pano tikupereka ultimatum kwa anthu amene mwachokera ku Rwanda, asilikali akupha amene mwachokera ku Rwanda. You have been very successful in other countries, koma in Malawi you will fight with the angels of the Lord. Ndiye tikukuwuzani kunena kuti mwakhala mukukhala chipambano m'mayiko wena, kumanka mukumapanga za mtopola m'mayiko wena ku DRC kuti, koma kunoko ku Malawi kuno you are not going to do that. Mumenyana ndi zinthu zimene simukuzidziwa. Ndiye ngati kuli kotheka lero mukwere ndege yanu muzipita kwanu kwa Kagame. We don't want Kagame. Kagame has no powers in other African countries kuti azitipanga ife tizikhala pathengenenge. He is just an old rascal. Munthu opanda nzeru amene satha kuganizira kuti kodi Africa ndi chani, kodi anthu anga ndi chani. Muno moti lini maruwandizi ambiri amene akukhala mdziko lathu muno. We never do them nkhanza ina iliyonse, koma him wants us kuti tichite safara ngati mmene iye wachitira safara mahutu ku Rwanda kuti azifika akuvutika mpaka na lero. Kusiya chuma chawo wamanga anthu ambirimbiri, achina zikhale ngoma akhala akuzunza anthu amene wawa kunoko tinayimira, anthu aja tsopano apulumuka. Nde iye akupereka tsopano chipha choti chizaphe anthu a Malawi kudzera mu asilikali wake potichita assassinate president elect Peter Mutharika. Ndikufuna kuti ndikutsimikizireni a Malawi, no fear no what. Tilibe seva kuno ku Prophecy Update tikafika pamene popo ayi mawa. This time asilikali aku Rwanda onse akhala atamwalira. Onse palibe amene ati achidwe spare pasapite wambewu. Onse akhale ataphedwa. Zigawenga zimene zikhale zitaphedwa. Komanso ino a DPP nthawi zina zache musangokhala nkhwi kumangozimva umaite pate. Take role in these things anthu tikamalankhula. Fufuzani tili kuti tithandizeni anthu fe takhala tikuononga mamiliyoni andrama. Zinthu tikunena pano pa ndio titononga mamiliyoni. Inu mwangokhala basi ndrama tilibe. Basi ntchito yanu kumwamowa muti mwawina kumwamowa. Kumene kuli kulakwa. You are two gentlemen for a political party. You are two gentlemen for the defense of a country. You are two gentlemen for advancement of an administration. You are two gentlemen. Tikunena kuti taesesani muzitifufuza anthu fetili kuti tizigwira limodzi ntchito panopa pamene tafika pano sitikuchinjiriza atu mtundu wa Malawi wokha, tikuchinjiriza even sovereignty ya Malawi amene ali presidential candidate wanu amene wawina masankho. Musamangokhala nkhwi basi ndinu ma gentlemen basi musingomva honorable chakuti nthawi honorable pakali pano pa ichoke. Ena aife tikuvutika pano ife maprofesa tikugona ninjala, tikuvutika mabanja athu sakudziwa kuti tili kuti, ana athu sitinaonane nawo, zaka zidzukulu zathu kalekale kwathu kwachitika maliro ambirimbiri sitinapondeko, koma tikumenyera ufulu a Malawi kuti apulumuke mudzanja la Chakwera. Now we are saying musamangokhala nkhwi.